Kia ora e te iwi, nau mai hoki mai ki tō tātou hōtaka mamau o Toa Jujutsu. I te rangi nei, kei te ako tātou me pēhea te puta i te wā kua tautahangia koe e tō hoariri. Ā, ka tīmata ki konei, ki Tautaha. Kei te kite koutou i aku ringa, kei te tāwhi au i taku hoariri kia pai taku takawheta ki waho. Ā, nā taua takawheta kua whai rūma taku waewae katau ki te uru ki tana puku. Ko taku waewae māui ka tau ki tana tuara, ā, katahi ka tāmau i te ringa, ka takawheta anō kia pai te putanga o taku waewae katau, ā, taukati. Taua mahi anō, nē? Ā, tāwhi te hoariri, takawheta ki waho, ka uru te waewae, taukati. Ināianei, ka taea te uru atu ki ngā mahi kua oti kē e tātou, pērā te tapatoru. Ā, me ngā tau huringa hoki. He mea nui te whakaharatau i ngā putanga kia kore koe e mau ki ngā wāhi mōrearea pērā i te tautaha. Kia kaha tonu mai, Toa Jiu-Jitsu!